persiapan bagi cang rebulan. Joko. Siap budal. Iya. Cara hiburan. Lagi wis mau dibantu remaja. Bingkis sing ngowe. Asmu kuwi lho. Ya sampean anu bojone kok daripada tukaran. Daripada kon baleni pinggir rono. Cek pisane lah. Iya ngur sampean. Mas Gun tremeru iki. Halo nang sepen kono. Ku karo sing itu. Iya. Oh. Sip. Bos. Siap. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on
aja mabuk lek laut mabuk. Sen ngidul sik, Bang. Dolan berau cah. Cetek apa? Yen. Malah nang kontrak. Di parkiran apa? Oh, iwak e gumbudi e. Ki banyu nang sono. Ya dulu iwak. Apa mung Indonesia e? Free. Cah arepe numpak perahu. Nah, elemen teh aku ra iku. Ora bersyukur iki. Nang kono kok oleh mudun jalan-jalan. Heeh. Pak perahu di. Numpak perahu, Pak. Judulnya Mbah Tomo jalan-jalan. Undur perahu ne Somyok. Mundur, mundur. Dange发电厂附近呢有一个南燕的停车场，旁边还有一个我们的生态公园。你没有走过，可以呢，车子可以看到定点，或者用走的话呢，可以到这几个区块走一走。 那我们商店街往下走呢，还有一个区块叫做我们的西周公园，好，这一个区块呢也是步道相当的完整，好，所以你们要走过哈，可以到这几个区块呢走一走。然后我们除了刚才我们有一个六个闸门式的溢洪道，我们这个水库呢，我们的左后方这边有一个水泥坡地呢，这边还有两条的排洪隧道。 然后我们这个发电厂这边还有一个截弯渠子的一个排洪隧道，所以总共排洪系统总共有九个。然后我们这个还有两个，一个出水口，一个灌溉我们整个大桃园地区的桃园大径的一个出水口，还有一个永久的一个出水口。所以呢，这是我们整个的这个水库的一个主体。 Perkampungan. Arepe numpak perahu maneh. Wah, ini masih kena lho paling ini. Tidak ganti. Ini Sancho. Sancho. Dermaga. Pak Prau, mana? Bos mulu.
Iya, panas.不要这样，啊，你所以你就是要去。我妈妈对呀。Jalan Banyu guys, bendungan naik Banyu naik kepek utair ini para naik di gua ini. Nih jalan ini ngeri jeru hei sore kena di jalan naik Banyu ini. Mulai perjalanan mulai Somyo Adi Nugro wis cah wis cukup sak menoe wis matur suwun.